Сәлеметсіздер ме, құрматты ұстаздар, ата-аналар және оқушылар. Добрый день! Мы рады приветствовать нас вас на финальном туре вокального конкурса The Voice of Zetker. Oh,
Yeah.
айда болгар ел тойласын. Ашық жаттымбыз, қазақ елді асылдасын. Атадан қалған салт дәстүрді қастерлен. Бабалар салған сана жолмен жүрейік. Байрақ жебірі баспағында, жебірі басболайы қасқағында. Жігерді ақылды алған, намысы бермейді жастағында. Спасибо, дети, за то, что нам подарили хорошее настроение.